Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv zaang mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc gorngv taux oix zuqc faix fim. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou da'3 zaang, yiem da'7 yiemc mingh taux 19 yiemc. Hipv^lu Sou da'3 zaang, yiem da'7 yiemc mingh taux 19 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zaah mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Guonv nyungc, hnangv Singx Lingh gorngv nor, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, hnangv meih mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv seix Tin-Hungh wuov nzunc nor. 40 hnyangx gu'nyuoz, meih mbuo nyei ong-taaix buatc yie zoux nyei jauv, mv baac ninh mbuo corc cuoqv yie, seix yie. Yie ziouc nouz haic wuov doic mienh yaac gorngv, ninh mbuo nyei hnyouv zanc-zanc maiv oix gan yie. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv yie nyei jauv. Yie qiex jiez haic, ziouc houv jienv gorngv, ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc yie nyei hitv kuonx dorngx. Zuangx gorx-youz aac, oix zuqc faix fim. Yiem meih mbuo naaic maiv dungx bun haaix dauh maaih orqv hnyouv. Maiv sienx ziouc leih ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh. Da'faanh corc maaih dongh mienh heuc ih hnoi nyei hnoi, weic maiv bun meih mbuo haaix dauh zuqc zuiz nduov ninh hnyouv ngaengc. Se gorngv mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz hnangv yiem gorn sienx wuov nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix ngaengc jienv Tin-Hungh wuov nzunc nor. Haiz Tin-Hungh nyei waac mv baac corc cuoqv ninh wuov deix se dongh haaix deix? Dongh Mose dorh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov deix yietc zungv maiv zeiz? Tin-Hungh nouz 40 hnyangx wuov deix dongh haaix deix? Dongh baamz zuiz zuqc guangc se yiem deic-bung-huaang wuov deix maiv zeiz? Dongh Tin-Hungh houv jienv gorngv, ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc yie oix bun ninh mbuo hitv kuonx nyei dorngx wuov deix waac. Ninh gorngv haaix deix mienh? Se dongh ngaengc jienv maiv muangx ninh wuov deix. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv ninh mbuo maiv duqv bieqc hitv kuonx nyei dorngx se laaix ninh mbuo maiv sienx. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv bangc naaiv kang Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, bun mbuo juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoqc dauh gorngv taux oix zuqc faix fim. Faix fim se gorngv taux mbuo zoux nyei sic fai mbuo gorngv nyei waac oix zuqc za'gengh heng buoz heng zaux nyei zoux. Gorngv haaix nyungc za'gengh oix zuqc simv, oix zuqc hnamv longx cingx daaih gorngv. Gorngv taux faix fim, yie sienx gorngv mbuo camv mienh mbuo hungh haic nyei bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo yiem mbong zaangc nyei mienh, mbuo jauv-douh mingh daaih kouv. Liuz se gorngv mbuo maaih yiemc lui-houx siang nyei, mbuo oix mingh hei horngc fai mbuo oix mingh mbuo nyei doic nyei biauv nziaauc, liuz mbuo cuotv jauv, jauv mbiaangc nor mbuo za'gengh oix zuqc faix fim nyei. Mbuo zorqv lui-houx njunc jienv, lorz heh tongv daaih mbuo dapc jienv. Dongh mbuo mingh nyei ziangh hoc jauv mbiaangc nor, mbuo za'gengh oix zuqc heng buoz heng zaux faix fim nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo la'guaih mingh, jauv mbiaangc zoux bun mbuo ndorpc, ziouc zoux bun mbuo nyei lui-houx hopv. Gorngv taux faix fim, yiem naaiv baamh gen mbuo za'gengh maaih camv nyungc mbuo qiemx zuqc faix fim. Mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, yietc nzengc dongh mbuo faix fim nyei, yaac faix fim taux mbuo orv sin buangh zuqc fai orv sin qiemx zuqc nyei jauv hnangv. Yiem naaiv nzunc, mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux oix zuqc faix fim. Se maiv zeiz gorngv dongh mbuo yiem yangh nyei jauv oix zuqc faix fim, mv baac oix zuqc faix fim yiem mbuo nyei lingh wuonh, oix zuqc faix fim dongh yiem mbuo sienx Ziouv nyei jauv. Weic naaiv, yiem naaiv norm hoqc dauh oix zuqc faix fim, hnangv yietc gau nor mbuo juangc jienv fei fangv jiex buo ginc. Da'yietv ginc, oix zuqc faix fim, maiv dungx seix Ziouv. Da'nyeic ginc, oix zuqc faix fim, maiv dungx leih Ziouv. Da'faam ginc, oix zuqc faix fim, maiv dungx ngaengc Ziouv. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic faam nyei fei fangv dongh buo ginc mbuo gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, maiv dungx seix Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'3 zaang da'8 yiemc, yiem jiez gorn mbuo yaac duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jienv jiex daaih. Da'8 yiemc Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaiv, Maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv seix Tin-Hungh wuov nzunc nor. Naaiv se Ziouv nyei bou oix kuinx taux yietc zungv Hipv^lu Mienh, dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, heuc ninh mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx seix Ziouv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo nyei ong-taaix seix jiex Ziouv Tin-Hungh wuov nor. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, longc ninh nyei bou, Mose, njoux ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Dongh ninh mbuo corc yiem jienv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo ganh duqv buatc, ninh mbuo yaac duqv hiuv. Dongh ninh mbuo cuotv khỏi I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Ziouv yaac beu ziux goux dorh jienv ninh mbuo mingh. Lungh hnoi zanc longc mbuonx-ndiouh dorh jienv ninh mbuo, dorv jienv bun ninh mbuo laangh, maiv bun nyutc pui ninh mbuo jorm ndongc haaix. Lungh muonz zanc aengx longc douz-ndiouh ziux jauv bun ninh mbuo, hnangv douz-nzauc wuov aengv jienv bun ninh mbuo jorm. Weic zuqc yiem deic-bung-huaang lungh hnoi zanc za'gengh yuoqv, liuz njiec lungh muonz zanc za'gengh juangv nyei. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic ninh nyei baeqc fingx, ziux goux jienv ninh nyei baeqc fingx yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc. Maiv daan kungx ziux goux jienv ninh mbuo hnangv naaiv mingh, Ziouv yaac aengx zoux yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo. Taux ih jaax hnoi corc maaih fih nzaeng nyei. Se Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv nyei bou, Mose, koi jauv jiex koiv-siqv bun I^saa^laa^en Mienh jiex koiv-siqv hnangv jiex ndau-nqaai nor. Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv ninh mbuo, yaac dorh jienv ninh mbuo yiem deic-bung-huaang ziex ziepc hnyangx, horpc zuqc I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ziux goux jienv ninh mbuo wuov dauh Ziouv Tin-Hungh se dongh nernh jiex nyei Ziouv, yaac horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Daaux nzuonx ninh mbuo maiv gamh nziex Ziouv, ninh mbuo corc aengx oix seix Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Cuotv I^yipv 17 zaang, yiem da'nyeic yiemc caux da'cietv yiemc gorngv, ninh mbuo ziouc ngopv Mose. Ninh mbuo gorngv, Lorz wuom bun yie mbuo hopv maah! Mose dau, Meih mbuo ngopv yie zoux haaix nyungc? Meih mbuo weic haaix diuc seix Ziouv? Wuov norm dorngx Mose cuotv mbuox heuc Matv^saa caux Me^li^mbaa, weic zuqc wuov norm dorngx I^saa^laa^en Mienh ngopv yaac oix seix Ziouv. Ninh mbuo seix mangc gaax, Ziouv za'gengh caux ninh mbuo yiem fai maiv yiem. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo doqc liuz Cuotv I^yipv Sou, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv yietc zungv seix Ziouv Tin-Hungh nyei wuov deix mienh, maiv maaih haaix dauh duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung, se dongh Kaa^naa^an Guoqv. Yietc zungv zuqc guangc sei yiem wuov deic-bung-huaang nzengc. Kungx maaih Yo^su^waa, Kaalepv caux yietc zungv mienh lunx nyei mienh, dongh yiem deic-bung-huaang yungz daaih nyei fu'jueiv, yiem ga'ndiev 20 hnyangx nyei mienh cingx duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung hnangv. Mienh muoz aac, Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'faam zaang, Ziouv nyei bou aengx oix faan nzunc dongh ong-taaix ninh mbuo seix Ziouv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo se buangh zuqc hnangv haaix nor, se zuqc guangc maengc yiem wuov deic-bung-huaang. Liuz oix mbuox yietc diuc taux yietc zungv Hipv^lu nyei mienh, dongh sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, yaac fih hnangv nyei mbuox taux yie ganh caux mbuo yietc zungv dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, heuc mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx seix Ziouv. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv mienh nyei, ninh mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, mv baac maiv zeiz zien-zien sienx, ninh mbuo daaih seix Ziouv hnangv. Oix daaih seix mangc gaax Ziouv Tin-Hungh za'gengh tengx duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv, za'gengh tengx duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei baengc nyei fai. Mienh muoz aac, tov mbuo lomh nzoih oix zuqc faix fim, longx-longx nyei hnamv longx, zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo za'gengh sienx Ziouv Tin-Hungh fai mbuo seix Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo seix Ziouv Tin-Hungh, ziouc zuqc Tin-Hungh nouz mbuo yaac qiex jiez haic mbuo, hnangv Ziouv nyei waac yiem 10 yiemc caux 11 yiemc gorngv wuov nor. Mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, bun mbuo yiem kouv haic nyei dorngx, maiv duqv yiem Tin-Hungh houv bun mbuo dongh yietc zungv sienx kaux ninh nyei mienh yiem nyei dorngx, se dongh tin-dorngh. Ziouv Yesu yaac mengh mengh nyei doix-dekc Saadaan, maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv nyei waac tengx jienv yie ganh caux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh oix zuqc faix fim, maiv dungx seix Ziouv oc. Da'nyeic ginc, maiv dungx leih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem 12 wuov yiemc, Zuangx gorx-youz aac, oix zuqc faix fim. Yiem meih mbuo naaic maiv dungx bun haaix dauh maaih orqv hnyouv, maiv sienx ziouc leih ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei zaah, horpc zuqc ih jaax hnoi nyei mienh, mbuo oix zuqc aengx gauh daaih nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac mbienc bun mbuo fingx-fingx mienh. Ging-Sou duqv faan cuotv 1000 nyungc waac, bun camv fingx mienh hungh haic longc mbuo ganh nyei waac doqc Ging-Sou. Mv baac mbuo buatc maaih camv mienh leih Ziouv nyei waac go, leih Ziouv Tin-Hungh go, maiv oix caux jienv doqc Ziouv nyei waac. Ziangh yiem seix zaangc maaih qiex ndongc haaix longx, maiv baaux nzung ceng Ziouv, mingh baaux ga'nyiec bouh tong nyei nzung, henh mbienx nyei nzung. Leiz-baaix hnoi ziangh hoc mbienc gau bun mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc laanh orn hnyouv laanh, mv baac maiv daaih gapv zunv. Lorz ziex nyungc gong daaih jaiv, lorz ziex nyungc gong daaih nyauv jienv. Mbuo longx-longx nyei zaah, ih jaax hnoi mbuo daaih gapv zunv ceng Ziouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo za'gengh buatc mbienc gau. Horpc zuqc mienh daaih nitv fatv Tin-Hungh gauh camv, horpc zuqc mienh daaih zoux leiz-baaix gauh camv. Mv baac zien-zien mbuo buatc maiv zeiz hnangv naaic. Weic naaiv, hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc nyei hoqc dauh gorngv nor, oix zuqc faix fim. Mbuo yaac juangc jienv fei fangv da'nyeic ginc, oix zuqc faix fim, maiv dungx leih Ziouv. Mienh gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Nzuih gorngv nyiemc sienx Ziouv, mv baac hnyouv maiv maaih Tin-Hungh. Nzuih gorngv hnamv Ziouv hnamv mienh, mv baac hnyouv maiv maaih hnamv, bungx ndortv daauh dangh nyei hnamv mi'aqv. Ndaawitv Hungh zinh ndaangc hnoi ninh yiem nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zimh lorz Ziouv Tin-Hungh, liuz duqv faaux zoux hungh daaih. Maaih norm ziangh hoc ninh ziouc ei ninh ganh nyei apv eix, ei ninh ganh nyei orv sin oix nyei jauv, ninh mingh dorngc Ziouv Tin-Hungh. Liuz ninh hiuv ninh dorngc nyei jauv, ninh ziangh za'gengh kouv gau, weic zuqc ninh haiz maiv puix caux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, yiem Singx Nzung 52 wuov zaang, ninh nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz taux 73 naaiv zaang, ninh kuinx taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh. Ninh gorngv, Mv baac yie nor, yie yiem nitv fatv Tin-Hungh se longx haic. Yie bun Ziouv Tin-Hungh zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx, weic bun yie zunh gorngv ninh zoux yie nyei yietc zungv sic. Ndaawitv Hungh zinh ndaangc zuqc leih go Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh zoux dorngc nyei jauv. Liuz nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh liuz, ninh duqv nzuonx daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Ninh ziouc gorngv, ninh duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh se za'gengh longx haic. Yiem Siang-Ngaengc Waac, Ziouv Yesu yaac ganh gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Za'gengh hnangv naaic nor nyei, se gorngv mbuo leih go Ziouv, mbuo ziouc maiv zoux duqv cuotv haaix nyungc. Weic naaiv mbuo oix zuqc daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Zinh ndaangc hnoi mbuo maiv gaengh sienx Ziouv, mbuo m'daaih leih Ziouv Tin-Hungh go, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh zoux win-wangv. Mbuo ziangh jienv nyei, mv baac dorngx daic mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv dorh mbuo nzuonx daaih duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 2 zaang 13 yiemc gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Mienh muoz aac, hnangv naaiv bun mbuo buatc taux mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh naaiv se maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei qaqv, maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei gong, maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei banh zeic. Naaiv se Tin-Hungh nyei en longc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx leih Ziouv. Se gorngv mbuo duqv seix liuz ngaaic nyei jauv, seix liuz tin-dorngh nyei mueix, mbuo aengx cuotv Ziouv mingh, mbuo aengx leih go Ziouv Tin-Hungh mingh, maiv maaih haaix nyungc aengx haih daaih zuoqc mbuo nzuonx aqv. Ih jaax hnoi, mbuo ganh nyei apv eix, yiem naaiv baamh gen cuotv daaih nyei sic, fai Saadaan guv guaax nyei za'eix, haih maaih ziex nyungc jauv haih nduov mbuo, yuoqc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo oix zuqc longx-longx nyei hnamv, maiv dungx leih Ziouv, weic zuqc mienv nyei hungh hnangv sienh nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mbuo ngaatc nyanc. Weic naaiv tov mbuo lomh nzoih oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Ndaangc mbuo juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv Tin-Hungh ndaangc. Nzung nyei hoz-dauh gorngv, Faix fim oc. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex laangz nyauv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Da'faam ginc, oix zuqc faix fim, maiv dungx ngaengc Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem da'betv yiemc gorngv, maiv dungx hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv seix Tin-Hungh wuov nzunc nor. Heuc mbuo maiv dungx ngaengc Tin-Hungh, naaiv za'gengh longc jienv nyei. Weic naaiv yiem 15 yiemc, Ziouv nyei bou aengx faan yietc nzunc gorngv, heuc mbuo maiv dungx ngaengc Tin-Hungh. Yietc diuc hungh haic nyei bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv taux yietc laanh mienh ngaengc Tin-Hungh, maiv oix muangx Tin-Hungh. Se Ziouv Tin-Hungh nyei waac mengh mengh nyei donv, mengh mengh nyei hatc jienv, mv baac mbuo corc baac baac zoux jienv mingh. Se gorngv yietc laanh mienh mbuo ngaengc jienv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Setv mueiz mbuo zoux nyei zoux bun mbuo ganh zuqc ndaam-dorng hnangv. Weic naaiv, tov mbuo maiv dungx ngaengc Ziouv Tin-Hungh, daaux nqaang nzuonx daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv jienv mingh, gorngv taux mbuo zinh ndaangc nyei maengc, se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo baamz zuiz, mbuo dorngc Ziouv Tin-Hungh, mbuo se dorngx daic mi'aqv. Ziangh jienv nyei, mv baac mbuo dorngx daic mi'aqv. Mbuo daic yiem lingh wuonh, mbuo daic yiem yietc liuz. Naaiv nyungc daic se laaix nduqc laanh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux bun yietc zungv baamh mienh zuqc baamz zuiz, zuqc caux Tin-Hungh leih go, zoux bun yietc zungv zuqc daic. Liuz weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo aengx duqv nangh daaih ziangh jienv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, Ging-Sou cingx daaih gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'hmz zaang 12 yiemc gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv, zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Taux 19 yiemc Ziouv nyei waac aengx gorngv, nduqc laanh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc benx zuiz-mienh nzengc. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh benx doix-dekc, benx win-wangv. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv, mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx ngaengc Ziouv Tin-Hungh, daaux nzuonx mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yaac ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux. Gorngv taux muangx waac yaac ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo buatc taux Noyaa nyei ziangh maengc za'gengh muangx waac yaac ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux, ziouc gapv nzangv daaih yiem jienv ndau-nqaai, yaac longc ziangh hoc lauh nyei weic njoux ninh ganh caux ninh nyei hmuangv doic. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo maiv buatc Noyaa faan nzuonx naaic yietc nzunc Ziouv. Weic haaix diuc Ziouv mbuox ninh gapv nzangv yiem jienv ndau-nqaai hnangv butv ndin mienh? Liuz mbuo doqc Tin Deic Douh Sou gorngv taux Noyaa gapv nzangv, mbuo buatc Tin-Hungh gorngv nyei waac Noyaa ei jienv zoux nzengc. Ih jaax hnoi, Ziouv Tin-Hungh yaac oix yie caux mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo oix zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux hnangv Noyaa nor. Oix zoux duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc hiuv dingc yaac sienx dingc gorngv Tin-Hungh weic mbuo maaih nyei za'eix se nyungc-nyungc oix bun mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv. Hnangv yiem Ye^le^mi Sou 29 zaang 11 yiemc gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv, mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx ngaengc Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc mbuo hiuv dingc gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh hnamv jiex mbuo nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih longx haic nyei za'eix bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei ziangh maengc. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc maaih Noyaa nyei fiem-fingx, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux nzengc. Ziouv gorngv heuc mbuo hnamv Ziouv, mbuo oix zuqc hnamv aqv. Ziouv gorngv heuc mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo gunv hnamv aqv. Ziouv gorngv heuc mbuo nyanc nqoi, guangc nqoi, maiv jangx dongh mienh zoux dorngc nyei sic, mbuo gunv buangv hnyouv guangc yaac maiv jangx aqv. Fai Ziouv nyei waac hatc jienv heuc mbuo maiv dungx zoux zuiz yaac maiv dungx a'hneiv zuiz nyei jauv, mbuo gunv hnangv naaic nor zoux aqv, weic zuqc Ziouv nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc se longx haic. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv yietc norm hoqc dauh gorngv taux oix zuqc faix fim. Mbuo juangc jienv fei fangv jiex daaih buo ginc. Da'yietv, oix zuqc faix fim, maiv dungx seix Ziouv. Da'nyeic ginc, oix zuqc faix fim, maiv dungx leih Ziouv. Da'faam ginc, oix zuqc faix fim, maiv dungx ngaengc Ziouv. Liuz taux naaiv mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec, laengz zingh mbuo yietc zungv juangc jienv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv mienh muoz mbuo aengx liouh jienv hnyouv juangc jienv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh.